Hmoob lub suab seev thiab Hmoob lub suab quaj, thiab Hmoob ntshai ntshai ploj ntshai tuag li. Hmoob yog ib tug phem tshaj plaws hauv lub ntiaj teb txhua txhua zeej neeg, tab sis thaum kev tuag los Hmoob yog ib tug ntshai tuag tshaj plaws. Lwm haiv neeg mas luag tsis ntshai tuag na, hais rau koj paub luag thiaj muaj teb muaj chaw. Hmoob yog ib tug phem lim hiam tshaj plaws, txov Hmoob thiab tua Hmoob rhuav Hmoob xwb, tab sis thaum mus thawb ntiag rau kev ua tsov ua rog, kev tiv ciaj tiv tuag, yuav txeeb daim av thiab muab roj ntsha puas daim av, Hmoob ntshai tuag na. Hmoob ci nkaum, Hmoob thiaj li sawv txawg tiam los tsis muaj teb muaj chaw, vim Hmoob txoj kev ntshai ploj ntshai tuag, es thiaj li muab Hmoob xyeeb kom rag mus thoob ntiaj teb kom Hmoob mus them se them nuj them nqi, kom thoob plaws Hmoob cov roj ntsha no txhua txhua daim av mas Hmoob thiaj li yuav muaj teb muaj chaw, Hmoob thiaj ciaj haiv, Hmoob thiaj txawj xav los sib hlub nawb, kom raug lwm haiv neeg xyob, kom txhua txhua haiv neeg muab Hmoob tsim tso. Thaum twg Hmoob tuag sib tsub sib nias, Hmoob quaj kua muag los ntshav, Hmoob pe daim av no qawj qees thiab Hmoob lub suab quaj no yeem mus nto plaws pem ntuj, txiv huab tais ntuj tuam rooj ntug tus qib ntaiv theem peb. Mas zaum no, nim no txiv huab tais ntuj mam tso tub txib tsa zaj muag ntsia ntiaj teb me nyuam Hmoob tuag sib tsub sib nias lwj dhi daim av txwv ntxhiab los nqeeg. Tus ntxhiab tsw lwj ti nkaus saum qab huab tom paj dawb dawb saud. Mas hnub no mas txiv huab tais ntuj mam li tso tub txib mus hu Yawm Saub puag saum cuaj tshooj ntug yim meem teb saud, mam li los tso lub yeej huam los roos me nyuam Hmoob. Thaum ntawd mas tshuav cov siab dawb siab tus, siab ncaj siab zoo, ntshaw sib hlub, ntshaw txoj sia tsis xav tuag, cov no mam li mus dim txoj sia no na. Qhov tod tsis kam tham lawm, qhov zoo zoo tod tsis qhia. Tsam ib ntsis cov ntseeg tswv thiab cov uas neeg txawj neeg ntse thiab cov mus ua mab sua nom mab sua qhev, ua nom ua tswv tuav luag daim av thiab qhuas luag teej luag tug, qhuas luag kev txawj kev ntse los txov tua Hmoob no, txhob pub rau cov ntsej muag tuag tsw lwj, plab tsw lwj no hnov. Cia kom ntuj los tua kom tuag tu noob tso. Yawm Saub yeej hais li, tsis ntev xyoo no kuv tiam no ntag, tsis qhia lub xyoo, kuv tiam no xwb no, tsis yog lwm tiam los. Hais meej meej, zaum no mas yuav raws li cov lus no. Sawv daws yeej nkag siab lawm, sawv daws yeej paub hais tias tus ICE los yog tus Meskas no twb muab Hmoob teeb txheeb thawb ntiag rov qab los rau daim av Los Tsuas coj los txhaws lub qhov ntuj tuag. Nej Hmoob nco ntsoov hais tias daim av Los Tsuas teb chaws Nplog ntawd yog lub qhov ntuj tuag rau peb Hmoob na. Peb lub qhov ntuj tuag yog lub ntawd thiaj li mus kis rau txhua lub teb chaws, peb cov Hmoob yuav tau tuag tsw lwj ntxiag los. Tus nyob hauv niam plab thiab uas ua lwg ntshav yuav tau tuag tag nrho tsis dim tug. Tab sis lub xyoo tsis qhia, txog caij ntuj mam los tua xwb thiaj tsis txhaum leej twg tus twg. Ntuj tua mas tuag tu noob, ho yog kuv tua mas tuag ib ob tug xwb, tuag cov phem xwb. Ho ntuj tua mas tsis seev tug kiag, txog caij yuav tau tuag tu noob. Es nej cov uas sau ntaub sau ntawv saum no nej txhob tu siab mog. Lub zwm txwv no peb nyob ib leeg lub teb chaws, peb nyob ib leeg lub zos sab tim ub tim no, muaj lub niag huab cua no los nqov los qw los vaj vab xwb pab tsis tau peb. Tseem muaj cov niag Hmoob phem no tuag tsis tau tag los yog tseem muaj txoj sia coob heev. Ceev faj tsam cov ntsej muag no los txov txo peb cov Hmoob ces sawv tsis tau thiab. Txhob pub cov lus tseem ceeb no cov ntsej muag plab tsw lwj tuag tsw ntxhiab no, nim no tom ntej no yuav tuag sib tsub sib nias no txhob pub rau paub, cia kom tuag them se rau daim av. Vim hais tias nim no rawv nraim li puag thaum ub dej dag ncaj ntiaj teb na, nej puas paub lub pas dej no? Tiaj ntees qab ntug rau hauv ntuj na thaum ub, noob neej tuag tib tu noob tshuav nkauj iab nrau oo. Mas hais meej rau sawv daws na, tom ntej no mas plab tooj plab hlau yuav los ntxuav sawv daws qhov quav, yuav los laum sawv daws ob ceg ncho pa lug ne. Meej, nco ntsoov os, cov tshuaj los lom neeg muaj zog tshaj plaws. Tus ib yog Meskas, tus ob yog Suav, tus peb yog Xuviaj, tus plaub yog Fab Kis, tus tsib yog Nyij Pooj. Cov tshuaj lom neeg mas muaj zog tshaj plaws na. Tam sim no peb nyob rau tim Nplog tim Thaib mas ua khaub thuas tag zog na, lawv sim lawv cov tshuaj puag saum ib nta ntuj, lawv tso lub dav hlau los yog lub nkoj cua ya puag saum nruab ntug lawv tso tshuaj los. Peb mob zom zaws yuav luag tuag yuav luag tuag heev ib yam li cov tshuaj COVID thiab na. Sawv daws ceev faj, kuv nyuam qhuav mob dhau los no tau muaj plaub lub hlis tsib lub hlis dhau los no nyuam qhuav tau li xya hnub no no kuv thiaj kheev zog, vim kuv qhia ces Yawm Saub muab kuv rau txim. Ces yawm Saub Lauj Sab ces kuv tsis paub quav tsi los yog Hmoob hais tias tsuag na. Hais no nej yeej paub zoo. Ces kuv tsis xav tham tej lus tseem ceeb vim tsis tau txog caij, kuv ua tsis tau dab tsi rau nej pom nej hnov, tsuas yog qw los vaj vab hauv no xwb. Txog chaw Yawm Saub peb tug me toj lawm, muaj dab tsi nej pom kiag nws qhov muag, nej zaum kuv ib sab, sawv nws kuv ib sab, nej pw nws kuv ib sab mas noj mov ua ke saum lub tsum mas thaum no thiaj yog qhov tseeb. Thaum no kuv tham lus mas tsis thooj li kuv tham hauv YouTube nws huab cua no na. Tham cov lus nej tsis tau hnov dua, tsis tau pom dua, tsis tau paub dua. Muaj tej zaum tej npluav mas tham ntau mas nej quaj zom zaws na, quaj txhua tus.